Good morning, guys. Nakadi na kita, ha. Magpapatimbang kita hin noos ngadi ha Daraupay. Tara, guys, samahan niyo ako. Makadto kita yana, pero yung mata ko pinipiraw na. Tatay mo na nag-tricycle, guys. Tikadto ngay-an kami yana ha Daraupay, medyo harayo pa. Ayan, napangiti muna ako, pero inaantok na ako. Ito na, guys. Maagi na kami, ayan, gym namon. An sikat na gym ngani ha Capoocan. Guys, dire-diretso la kami, guys. Dire-diretso la. Medyo harayo pa duro, pero kaya dito namon. Ha Daraupay, harani. Tikarani na yata. O, diri pa. Harayo pa ngay-an, guys. Maagi na kami hin kanto ha eskwelahan. Ito na, harani la la duro. Medyo harayo pa ngay-an, guys. Diretso la ito namon kanya na. Kay magpapatimbang kami hin noos para makapalit kami hin bugas ngan gasolina. Adi na, diretso na kami. Maagi na kami 7-Eleven. Ngan merkado. Harani na kami duro. Maagi na kami MF Hardware, an gintrabahuan ko dati. Harani na kita, guys. Malapit na tayo. Adi na, harani na duro, guys. Isang pitik na lang. Harani na kita pagpatimbang. Harani na. Noos. Adi na, guys, adi na. Noos, guys. Mahawas na ako ito dida amon tricycle, guys. Na, sumulod na kita ngadto, guys. Sumulod na kita. Kay dadad-on ta ini naton noos na papatimbangon ta kung pira ka kilo. Kung pira ka kilo, guys, ini naton noos. Pusit. Bibenta natin dito kay mother ni, shoutout kan Momoy. Momoy, shoutout. Kan iya nanay, nagbabaligya kami hin noos. Kung pira ka kilo gud ini. Nabaroan ko ngay-an, guys, tag 280 ngay-an an kilo didi, pakadi la kamo kun hin-o nakadakop. So, ano na, kumita na ako ha luyo. Ay, maupay an dagat, an view, yana. Adto na, ginre-ready na pagpatimbang, yana, guys. Kung pira gud ka kilo ini naton gindakop ha dawod. Huli naton pusit. Aray, hapit la. 4 kilos, tres y media. Oh, 3/4 ngay-an, guys. Sorry, sorry. An, so, palit na, guys. Tas tatagan la la kami hin kwarta. Matulaton ta la. So, adi na, adi na. Malapit na. Nakuha, nakuha na dada hin kwarta. An bayad na adi ha amon. So, an bayad pa la ngay-an, guys, in 1,340 yung bayad sa amin, guys. Na, mauli na kita, guys. Kay may-ada na kita paralit hin bugas. Na, diretso na akong lakad yana. Ano na, nag-tricycle na ako, guys. Nahinay na akong pedal. Pero napalusa hin kadena. Mauli na kami. Amo la ito na akong video na. Kanya na la. Wala pagkaturog. Adi, makaturog na kita. Paki-like and follow, share, at mag-subscribe na amon YouTube channel. So guys, salamat sa panonood. Enjoy for watching today.